Mucho mejor. Ay, ay, ay. Y ella también es adulta, ¿verdad? Sí, es un gato adulto. No le gustan mucho los otros gatos, pero tolera. Bueno, ¿Verdad? Mire qué guapo. Ay, ay, ay. pero sí le gustan mucho los mismos. Sí. Bonita. ¿Y lleva mucho tiempo aquí? No, ella lleva poquito, un par de meses no lleva nada.